Ib tsoom saib sawv daws, ib tsoom viv ncaus nyob saum huab saum cua no. Hnub no tuaj hlais nplej, tuaj nrog lawv hlais nplej a. Seb lawv hlais nplej na. Zoo nyob os. Mus tam xav. Nej tuaj hlais nplej los Phaub? Hnub no es kuv mus ib ntsis kab phoom tom xav es. Kuv nyuam qhuav los txog no na, cas nej hlais nplej lom zem luaj na. Es mus de zaub no cas ib nrab ev me nyuam los ev me nyuam. Es muab tso saum YouTube tsis tso nkauj. Nej puas noj zaub na? Noj ces kuv mus tsib zaub. Koj es mus txhij nco zaub na. Kuv twb ua tsis tau ntawv, lawv tsis nyob tsev kuv ces rov los. Tsis tau ib tag ntiv. Mus tom tim kua. Kuv yuav mus dob zaub na. Dob zaub los ces kuv thiaj. Cas tus nrad nws hlais nws ib ze nws hlais nws li los? Nws thab koom nej yog. Liaj, nej hlais nej li tag los? Cas nej li nej twb tag, tshuav peb li os. Nej ces nej niam muaj ib zaug tuaj nrog kuv ua zog mov noj li ntag. Ib yam li kuv hais hov lawm. Hnub no nej twg tuaj ces kuv yuav zog ib hnub ib kawm nplej. Ib hnub ib kawm no ces ib hnub ib kawm ces kaj ntug kuv tus ntxhais mam tuaj nrog nej ua. Lawv zog pob kws thiab. Nej koj hab muaj pob kws koj tuaj zov pob kws los? Ua tau hab ntau na. Xyoo no es nplej tsis zoo li puas tau noj na. Tsam ob peb hnub muab ua kua dis tsis ua mov tau puas? Ob peb hnub ntshe ua kua dis tsis ua mov tau puas? Tam koj yuav tau ob tug laij. Cov ntxhais hlub dua na, cov tub niam hlub hlub yus cas na. Tsis tau cas hais li es kom nej ob tug siab xwb os. Ntxhais hlub hlub ho yog. Koj twb yug tau tus tub, yog meb tug nkawd, nkawd meb ntxhais. Lwm hnub los laus no muab tau mas yog. Los laus tias ob tug thab muaj tub es hwv ob tug no tau heev mas. Lwm hnub tau mas. Es lwm hnub ua tub nyab ne hais niam no. Lawv tsis seem yuav ces yuav liam mas.